þegar ég kom inn á hann, á að tala um það, þá mætti ekki tala um fólk sem maður þekkir. Svo kemur Sara með honum inn og segir að hann hafi beðið hann um númeri. Ég verð bara að setja spurningamerki við það. Og líka það að ég fór út hérna svona korter í 11 og þá var enginn frammi nema svona 15 manns. Svo lít ég fram hérna meðan hann er að gera og þá eru 100 manns. Þetta er bara eitthvað svona fyrir keppinu. Þú vildi vera fyrstur. Já, hvað nú? Geri, tíkast, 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 það er bara eitthvað. Ég verð að kvíða. Já. Gefum, það er gefum. Gefum. Það kengur ekki. Þú verður. Hemmi komið fullt af peningur. Ég er ekki með neitt. Hemmi er að rústa þér. Já. Ég gefi þessa kenni. Ha? Já, ná 16 kalli. Ég gefa þurrkjalli. Það stafst þig? Stráka. Hann er að svindla sko, hann er með Halla í liði. Ertu með hann í liði? Býta, þú er að tefsa einhvern. Þegar ég gef merki, þegar ég gef honum að maður kalla merki svona, þá byrjar þetta. Áfram, gera eitthvað meira, gera eitthvað betra. Eitthvað betra, þú verður að vinna hann. Skilu fá athygli! Alls ber. Halló! Alla til að klappa hennar tíu sinu! Hvert einast athygli í skólanum? Vindar hann að segja það bara. Ha? Á ganginu, þá horfði allir. Heimsmet bara, bara í að hlaupa upp þessa stig og fram og tilbaka. Ég held að ég hafi unnið sko. Ég veit ekki, ég get ekki dæmt til það. Ég sagði líka, ég er að fá athygli allra, það horfðu allir á mig. Ég sá ekki eitt andlit sem voru eitthvað aðra áttir. Ég verð að segja samt sko, þú varst með ákveðna aðferð í gangi. Já. Síðan kom Bjarki sko og gerði allt annað og baðið með athygli allra. Þú svolítið koppið þær, Stýrinn, eftir. Ég er búin ákveðið. Ég ætla að hlaupa.